Эфирге республика сонуннара студияга Оксана Устинова лебинути кеген. Икки күн устата халымы бөлө хулустарынан көтүүгө хаджыбытайсы Николаев кекке соругу турурда. Ол егер огос айыңы сынялаңын бапурохун бухарар гетте, орто халымалу хугар кытылы бөгор көтүү. Бастакы солтылах соругунан аттанна. Быйыл салалта онна коры толохту ахтырын табыгаста хулелерін түмүгер дамба 4 сантиметр үйе тахарылыбыта, онын улуус кинин бахайы рүксе халаңым сағалабеді. Келеріттүгер сыллата уга барар жану атын сирге көхөрер бапуроху бухары ханады ден Айсы Николаев бәлетеді. Якутия авиакомпания Черскеттен жону тахан сагалата. Жукуска чокурда кайысканын сөмөлөт көттө. Онтон Полярная авиалиния компания бир төлөтө утары Черскеттен жону калыкта. Сантан аттакка аспут күн Черске локтохтро Айсы Николаевка калан мехеден сыры согунун сүстөн такса кехе кайтырын олорун тухунан эхиндер биде. Оттон бүгүн Айсы Николаев ил түмөн депутаттарын кытта көрүстө бастатан туран бирге үлөлөхилерин ихин мактанына онна чугастагы кемге соруктары турурда. Онуха республика ордунан калан содулун тууратып бир бастакы сорукпутунан болор деген өсөбүйдө тохоолан этти. Аны таанан ударыстыны бюджети жене дойду президенттин ыымыйдагы саңа яктарын учуттан 2030 жылга дээри сахас ирин сайдыытын стратегиятын каттан көрөргө этикилдерди. Атын сонунтан. Навигация кемигер олурор же коммунальны кахайстыва надатыгар 345 тыхынча тонны чох теллега. Жабаркы хайаттан коммунальчиктар 234 тыхынча каринге тоннаны местетертик сарихтара, кебай филиалларгар 500 тонны оттугу тахыхтара. Оттан артическая навигация ахылыр дери сангара жиген, бастах кемнях пунугар 12 тыхынча тонны чоху сөйкёхтара. Боттугу салғы анабур онна булун улустарын нехелектергер илжахтара. Рукаларга букемне бүлүрүскө уу билле айыр буллагана быйыл этеңге. Анын бу күндөргө навигация сагаланна. Күнү баттаха уэлбагына чок темит устараллар нюрба корот берегер тегистилер. Сихили кадер сюжетке көрүн. Нюрба корот кытылыгар иккен арды тыгынча тонна юктан хүз баржалар жабыркы хайдын таш чоон тенен агалан сөйкене тураллар. Бу сайын уу солунан уопсая тутта ос тыгынча этте 117 тонна чок тейлияхтах. Мантан нюрба коротыгар отыткет тыгынчаттан тақса малка геккен ар тыгынча оны кирепке 2 тыгынча тонна тиксияхтах. Базаны кедейнер бакыры гарабидик ки кошкаттан үйгүй жабыт, ол 2 бригадирдер илле хайдер. Бу бәйбеттер итте он масына да бар, онда алан подрядчиктер он масына да. Ол подрядчик тоо хаста хылдан дибин ваналыксы үстөрдөн токугун нарайындары бия хашы дүклүли уна тахар көгүндө тахан көмөлөр айында буманды кысаллахы медер болуп тагыс бир таарса. Окулды кини бу 15 тынчы тонна договорда. Мында тамалкай гол 1 тынчы договорда. Чок темит камаз машиналар күннөрү-күннөрү быстала сок сүйрөлөр. Манна Тёрдонтан такса сылсташта опыттак соппар Валентин Васильев эмерле эле асылжар. Кини бүтөрүл тага бодо боско соппар дүрөбүт. Оларын кассайын айы навигация кемигер камаз урулугар олорун чок тейдигер хөрүнөн сылжар. Эки погрузчик бар, эки сотка бар. Анын сутканы мандык токтобуло хок. Үлөлөн бир бакка бир барсын бүтөт дибит, эки барсын бүтөт бүкөнөн тура. Маны түйүнгөлөр ки дактан чуга хаталдары болу. Ача мака һәм күлләр тақына анды болу. Тоқтылы вакытта тутана отыры бүтәр як беттем. Быйылгы навигация нюрбага кемигер сагаланна. Анын бу сайынгы бул жакта күндөр баттаха уматыгынан продуктанан арас материалынан улуу хачы рустар аллар бүлөр үсүстүн субуллуктара. Күнне Антонов Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете Нюрба. Россия тағы транспорт министерстветтің бұғарытынан бұйылғыттан бүлі онна қалыма федеральны сол агентствалары қол бұстылар. Бүгін Мернеттен сағалан Магадан солын үліхеттері жүкузгеге көрістілер, опыта тастастылар. Монтайнына күттігіз үлілер сағаланнылар, білеген бұл управления дойдуға самый бөдің саланы болыр. Сыл бүтүйте бүлі солыр управления ата қотығылу ленеденге олар иеға. Структура вот уларен Магадан облага вон на бусахарин халмах вола бартабиега вас прибитер берлине бие пятни спитигер он это бы коллегалар бы нагалам мы юля хам нас хайта барихтаган бу строительный сезон сагалны бинемете көтөрөбүт хайдах ирдебил хайдах турун качество хайдах контролун нактаган юля хайта барихтаган. Нам предпринимателлер жарыктаг болуу кийиннөңө субсидиялан саңа соолу табылан тахарылаакты күлүлехи жаллар. Кинилер кыттан Юргана Романова көрүстө.
Роман Сивцев бәйжелтін арыны хиніне улуыз кығылғатын өрепетім дейір. Кейін сирттен чоғас сытар болан кәлі бары командировка. Республика тағымнақ культурно-спортивна тәрәхіндер бұстала суық ұтылалар. Он оқа түйер қонор джеуат көстері кәмчі. Эдер кейі гостиница бизнесін арынан субсидиятын суматығар интерьерін ұлымыд. Өбе қарчатар кейдеғаны все включенной системенен клиенттері үксетер боланнақ. Сотору кеменен бәйтін анынан үз кейі қай үлемі есетін берен қамнастыға. Конкуренция бары үлені тәтемірдер ден әтер. Оттын Дария Пасельская жарықтақ болу кейіндіңе предпринимательство тирағары үйерінен бизнес баланын таксамоторны сұлыспаны арайығы көміске әбіте. Бес ол-ол-ол-ол-ой олаттарбын техникаға сығырары бұй әйгені талбытым дейір. Кенеха үліға кейірін сүрбетче соппар, төт диспетчер қамна сақсалар. Кәрәңар үлі өрек жонын сымнағыз аяндарын қатшыйыр. Население намға әлбәк пашты 10 тұхынче бар. Оны хим бір, бейға хим бір үлі бар. Опсайынан қораттар күрді күргласуташына ең оран инек кәңен еқпітін бағырапты. Отыйын бір күнін әғі тұрғынан намылы ғығар 300 ауған 5 кейі жарықта болу кейінігер ұчоққа тұрбуд. Манығы қыбартыл түмігінен 104 кейі үленен қатшылы бұд. 5 кейі бір кемне қатшынан өңіні тұхаммыд. Нүрген Арманова, Евгений Новгородов, Сахат Елевденеті, Намылуға. Россия национальная республикалар төрөт тыл үйрәтилләре булгучылах боларын тугар турорсулар саңа тахымга тахсаллар. Ол бүгетнән төрөбүт тылы булгучы үйрәти сокуннан мәктәлене, ол бетер төрөпүттәр онна голар ханлык тылы төрөт курдук үйрәтәлләрен бәйләр аталар булыктыра. Бу сокон барла гоздума көрүтүн астагына бирек олоққа булаган ен маңдайга күнүттән күһүгәр кирен сөп. Күстәх тыл усалдан улуһугар уот интернет сибәс өттүгәр устуктар үескәтә харыта ул рәрәке мигәр сөптә аҗал ылыллан үлә хамыта Кыргызстан мата. Гымын сүрбәгыз көнүттән бер келем экзаменнәре туттары сагаланан улус нәһәлектәрнән упсай 100 анал пунүлелер. Бүгенге көнгә осколаны битерәчләр алты предметкә ул егер математикага нучы тылыгар сүрен экзаменнәре туттардылар. Салгы сөп 5 предметкә билиләрен тургу тохтыра. Без ен сүрбәһәттес көнүгәр экзаменнәр төмүктән яхтарә. Билин кетен көрөт болақ оғылар бұд талы экзаменнер гарсүрдәк жаныған тұраннар талалары бит. Биологияны, физиканы, общество знанияны, күрдік предметтері талан бұйыл тұттары әжалылар. Оны тұн бары білігіт көрдік бұйылғы экзамен кемігер еті талар түхеннер уат баран интернет сибәс өттүгөр аргаттары үөскә тәрәтте оннан метол жагылга бар терилте салаячылары бары бир кеге дүлелемит улахан токтаганы улахан сыга таксыбата Бахару тарох сухатчылары иде сатабылыгар күрақтастылар тірәхін Жакутскайга Якутск энергохампания филиалларын онна тәрелтелерін ортатуар бәхіз дөбілін ұтылына. Бұйыл күрақта хиге бастакытын жақталар хамандылары кересті, обсай 11 хаманды бахаттан сырақтақ болу бұрабылатын білеге кейеха бастакы көмені оңыруға елін кәлін түхісті. Оның тағынан сүйіс 10 метрелі ағы балаға 1 мүйті хигер ағаға соты түргені күмінлары үйеруяған көддірділер. Ну, в первую очередь, конечно, повышение профессионального мастерства было в области пожарной безопасности. Мин не дядя, пирахтеига. Киегелен Альбах Билер, он уже вот так или не дойдулерга баранер, мне то так или галерерка всех тарахай, да, как правильно там то же самое первую помощь оказывать, да, хотя было в таран, он на были то по правилу, как по пожарной безопасности, как вообще действия персонала. Түрген доба қаңдай үді чемпиона Матриона Наговицына бүгінгіңіз Жукускайға көтін кәлі санатабын күріқтахи Италия Бергама қоратыр болбыта. Матрионыны аэропорка тренері Николай Кечкин спорт үрдікі мастерістуатына сколқын салалытата етай мақтары көрістілер. Матриона Наговицына бедділен күріқтахи түмігінен бастабытын тағынан қамандының күріқтахи ғамия қиын опсы үз қығыл көмізмет Оттон андайды чемпионкатын кытта бүгін күнекке саңаргар триумфка пресс-конференция болла. Көрсүгіні Саха Республикатын спорт министрін Салбияч Александр Бугаев ұтта. Матрионна сұрналыстары итылдыргар хұрыдата, кені білген чүропчыға доват тренерінен үлілдер күнге алта чаз жарықтынарын тұхынан кәпсәді. Салғы чемпионат Европа Сочыға кытта барарын тұхынан етіндерді. Василий Яковлев Далан Романнан Сахан Роту Тимсибет Кердес Кемен Кепсир Тыгын Дархан Усуран Кейне Аулес Петтері Үсіл Болла. Келер Наделаға Кейне Самай Масовай Өттін Үгі Устарға Бірімден Небарар. Маны Үстіңінші Кейкі Тұқта Хонон Устар Бөлөх Балғала Ақтыры Бесейін 14 Сүрбекке Күннергер Историческай Түгенге Кыттар Гыңырар. Үсқатынға Дере Масынала Ақтыр Бейдерети Яқтарын Сөп Оттон Транспорас Оқжыну Оперуны Балет Аттыттан Автобустар Тұқтыра. Қасыр Дағыстан түгілгеға кере сағаландар таңғынан сабынан топтар тірілінен қатшы елдар.
Быйыл Булатын Уйынскы түрәбіті сүйіз сүрбе бес сыла бұй үрілі түгенге үтіу ата үрілеті үйететелдер сырдатылар. Сонтарға профессор, филологический наука доктора, литературный критик Уйынскай атына премия лауреата Варвара Окракова Уйынскай ағабыт бірайегін сырыта сағаланына. Мин өлім, жүгінім сүтіғі, мин борым отынан үйнеғі, кәрехім кенне бәр қалырым, кәқтіре. Уйынскай ата сақыкен тұттуда. Кені үті атын үлетін бияғы жокуыскай қораттан ана менен келен бір дойдылақ бұд бірпесер филологический наука доктора Уйынскай біремеді лауреата Варвара Окуркова айыр үлетін ұйтар. Бұн негер Уйынскай аға бұд айыр сұрытын атын ұстарынан сылжан келбеп болығына бүкіндерге түрәуіт дойдылар сонтарғы келлі. Уйынскай түгеттен бағар бұты болуы, кені бияғы түгеттен бағар бұты болуы ден күрік тіпе бітін сынне бұд. Оның жатал көйді бұд. Бұ ағаяғы санақ, сақаны рота, жолақ боларын тұғы. Тұғы бар олығын, айыр үлеттен бартын анабыт кей болар. Әлгейінің құтанандан тойбақ ойынан оның үргүхін итердуынна түмсені күтті ұлы сұриятшытуынан сәргі кепсәті әлбағыды кепсәді. Әлгейге сәңәрін істәтшілер орталырғар Американка сөзі күрейт оның Прокопия Гуров күтті балылары. Айыныз кәкенелер әлбәғады жайдамдандық Әсімні түрі өбіт дойдуда. Дойдудың жоны туық қандық қыз тақпыды еден білсәрі келін әлбәқ білбәттерін істен, болу оден тұлырынан арылынылар. Бұйыл 6-15 сан беледер үбілігер бұ көрсі бейті тұспа іс олтылақ болла. Көрсі үйге біреппесер балыстарын күтті болла. Бұ түген түбәс бүттін білсі әбіп бұқайда оты аймақтарын кем Сақа тұлғар атта қызпық келен сақа чүгі олын, ойынскай бұбарды, алтыспық күрдік санынырды сәрген, істебетері барыкені айымнеларын қаттан ағарға ғананды бұд. Бұ сырыға істіңнік, кені ойула бұд, әтінен қанын білбет әйкетінен. Ойынскайы ағын. Мария Кабелян, Вячеслав Борисов, Сақа Дәуінен тәсон тар.